السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бугюн 18-нде апрельни 2014-нчю йыл. Ваъзабыз, Аллагь буюрса, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни гьакъында. Къардашлар, инсанны табиатындандыр оьзюню кёп сюймек бары да халкъдан. Шолай болмакъ да булан бирче, Аллагьу Таала борч этген адамлагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзлерден де кёп сюймеге. Къуранда Аллагьу Таала айта: «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم». Пайхаммар алдадыр муъминлеге оьзлени чархларындан да, ону къатынлары да оланы аналарыдыр, дей. Къардашлар, инсан герти муъминге саналмай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бары да халкъдан кёп сюймесе. Шону гертилей шу гьадис, Бухари, Муслимде бар: «والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين». Мени чархымны ихтияры оьзюню къолундагъы Аллагь гьакъ учун деп ант этип айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: гьеч сизин биригиз муъмин болмас, мени кёп сюймесе атасындан да, баласындан да, бары да халкъдан да, дей. Шо саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюе болгъанлар, шонча да кёп суракълап болмас йимик. Бийибиз Абубакар разияллагьу ангьу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан Маккадан Мадинагъа гёчюп барагъанда, анакъгъа гиргенлер. Шонда шо анакъдагъы тешиклеге оьзюню опурагъындан йыртып, гьар тешиклени бегитип, бир тешик къалгъан, шогъар да таманын тиреген. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аякъларына башлыкъ этип Абубакарны юхлагъан. Шо заман шо таманын тиреген тешикден йылан гелип къапгъан Абубакарны бутун, разияллагьу ангьу. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уянып къалмасын деп, нечакъы авуртса да, шо тербенмей тургъан. Бийибиз Абу Дужанат, разияллагьу ангьу, Угьуд къазаватда капирлер гюч этме башлагъанда бусурманлагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне энкейип токътагъан, аркъасын капирлеге бакъдырып, бары да Пайхаммаргъа урагъан окълар Абу Дужананы аркъасына гелип тие болгъан. Бийибиз Анас, Назарны уланы, разияллагьу ангьу, шо Угьуд къазаватда хабар яйылгъан болгъан, Мугьаммад оьлтюрюлюндю деп, саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо заман бусурманлар бирден-бир тозулма, чачылма башлагъан заманда, шо Анас къычыргъан: «Гьей адамлар, сиз яшап нетесиз? Мугьаммад оьлген сонг, сиз де оьлюгюз. Шо Мугьаммад не зат учун оьлген буса, шо зат учун сиз де оьлюгюз, туругъуз», — деп, шондан оьзю гючлю кюйде ябушма башлагъан ва оьзю оьлтюрюлюнме де оьлтюрюлюнген. Шону чархында 70 ярасы болгъан. Шо Анасмы, кимдир, танып болмай болгъан. Къызардашы таныса тюгюл, дагъылар танып болмайгъан гьалгъа тюшген. Шолай, къардашлар, асгьабалар Пайхаммарын шолай сюе болгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Сюймей боламы? Аллагьу Таала оьзю шагьатлыкъ эте буса Къуранда: «وإنك لعلى خلق عظيم», сен уллу къылыкъны есисен деп. Сюймей боламы? Аллагьу Таала бизин Пайхаммаргъа шагьатлыкъ эте буса Къуранда: «بالمؤمنين رءوف رحيم», бусурманлагъа сен языкъсынагъансан деп. Сюймей боламы? Аллагьу Таала Къуранда шагьатлыкъ эте буса бизин Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи васаллам: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك», — деп. Аллагьдан рагьму булан сен олагъа йымышакъ табиатлы болдунг, сен авур къылыкълы, къалын юрекли адам эдинг буса, сени дёрт де янынгдан олар чачылып гетежек эди деп. Сюймей боламы? Аллагьу Таала Къуранда оьзюгер шагьатлыкъ эте буса: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Сизге бар эди Аллагьны элчисинде арив уьлгю деп, шолай шагьатлыкъ эте буса, сюймей боламы? Сюймей боламы ону адиллигин асгьабалар гёре туруп гьар бир ишинде? Бир гезик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам малны уьлешегенде маккалы бусурманлагъа берип, мадиналы бусурманлагъа бермей къойгъан болгъан. Шо заман шо мадиналы бусурманлар шону ошатмагъан ва арасында сёйлегенлер, къардашларына ян тартды деп. Шу хабар етишген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жыйгъан бары да мадиналы бусурманланы, айтгъан: «Бу не хабардыр магъа етишген сизден? Мен сизге Маккадан Мадинагъа гелген заманда сиз адашмагъанмы эдигиз? Аллагьу Таала мени себеп этип сизин тюзлемедими?» — деген. «Мен сизин уьстюгюзге гелген заманда сиз ярлы тюгюлмю эдигиз? Аллагьу Таала мени себеп этип сизин бай этмедими?» — деген. «Мен сизин уьстюгюзге гелген заманда сиз тайпа-тайпа душман болуп, бир-биригиз булан ябушмаймы эдигиз? Аллагьу Таала мени себеп этип сизин барышдырмадымы?» — деген. Сонг айтгъан, шулай да айтып: «Къайда, магъа жавап бермеймисиз?» — деген. Олар айтгъан: «Биз не жавап берейик сагъа, гьей Аллагьны элчиси?» — деп. О заман Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагь гьакъ учун, сюйсегиз, сиз магъа жавап берип боласыз, — деген. — Сиз магъа жавап берсегиз, тюз де айтасыз, — деген, — мен де сизин герти этежекмен, — деген. — Сиз магъа айтып боласыз, — деген, — сени Маккадагъылар ялгъан этип, дос-къардашынг да, сен бизин уьстюбюзге гелдинг, биз сени герти этдик. Сагъа кёмек этмей, якъламай сени Маккадан чыгъардылар, биз сагъа кёмек этдик. Сени маккалылар ташладылар, биз сени сыйындырдыкъ. Сен бир затсыз уьстюбюзге гелдинг, биз малыбызны сени булан ортакъ этдик. Шулай магъа сиз жавап берип боласыз, — деген. — Шолай жавап берсегиз, шо тюз де дюр, мен де шогъар тюз деп де айтаман, — деген. — Сизин магъа хатиригиз къалдымы? Дюньяны малын, матагьын бергенде маккалылагъа, олагъа мен о малны бердим, иманы гючленсин деп, сизге бермей къойгъан эдим. Сизин иманыгъызгъа инанып, сизин исламыгъызгъа инанып, — деген. Я субгьаналлагь, бу сёзлени арыву, бу сёзлени гьакъыллысы, бу сёзлени адиллиси. Атам-анам къурбан болсун сенден, я Расулаллагь. Муна шулай адилли, асил къылыкълы Пайхаммарыбыз бар бизин, къардашлар. Муну да сюймей кимни сюейик? Муну да макътамай кимни макътайыкъ? Аллагьгъа макътавлар болсун, бизин шону умметинден этген. Аллагь насип этсин бары да халкъдан Пайхаммарыбызны кёп сюймеге. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.